Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a video bangke nilitum arong kicu yudam de. Aciklo dok piklo la si pini bangke nilitum arong PHULONI si nilitum damik je la si la so prang nang litum yong si nilit channel long kimilang klote nilit channel bang nang subscribe banik dano akan ke aprang si nilit video lang long versi apang bell icon long klik dano. Oke, pini a vlogs bang na litum lang pantrig na. Nona bang ke garyang thu ke thai pon populo jo nilitum. Nilitum jang thu ke thai pon helang jo. Nonan si yo garyang thu ke thai pon long lang nilitum. Non la garyang thu thai pon dalote DIPHU pen nilitum barik po. Mai thai tangalo jo ane tum barik popular lase non si nilitum manja pen ke parik lang jo. Lapuar in tuge siluni kita mega tower la. Non si nilitum bukulian welang jokele leg da prang pa non si haragat kinialian welang jo nilitum kele
non si center bazar ke parik langjo nilitum. Non ke nilitum PHULONI nang leg erlo jo non rongotower sidamik bom lo leg da prang po nona bangke nilitum dak nilitum marong PHULONI nang leg erlo jo non alom sop hi pen lote nilitum ahidi tame nang paklang pon pon nile non ke nilitum arit kat na chelang man non damik bom lo jo nilitum masok jo nang lang nang tha lapuan bangke pisar do masok lo jo lapuan ke pisar do masok side lo jo ladak pen bangke nilito masok lo jo dak pen lapuan ke nilito masok lo jo athia bela non mat ke jo nilito masok lo lapuan bangke ya non bangke sok tame nang cilang tiktang elo jo on bangke heman pali pupulo jo
tamik pom lo nili tum ani ta sok kan le ya ani so pun nili kido bang nili bong lo ja nili punwa sopola ani sok pig de ini hem nang le ala jo hem nang chele thela hem mane DIPHU kali hade tak PHULONI sudola non matke PHULONI langting pangcorong sido non ini tumarong lo ini pura medak semang tek lo PHULONI langting pangcorong tak bae nili pisar them nona bangke nilitum hem chedamik pom lo jo pinia vlogs bangke la ponsi kan tonik lo nangli tumyong si pinia vlogs lang mix sen bolote like share la penge comments nang video ni tha pinia vlogs bangke la ponsi to tangte next video long bang litum chedong trek na kardom katuko ve phanta